berete niongo irali bageria bene gukwarigania senjera ya bene ochaka ndiritukirego na ryagendete korekana sense ya Kenya nina sorongo rwa Gusii twamurikira twamanyana ya korekana na narengito korekana na ande na rya robereri korekana ninsemerete na bono kwabukiro mwanchu muri nigo ore oberiti go chaseke ba kyao anekero lituko ya Alhamisi nechire nene ya daraja 2 ekera abantu bagwetuma na gukora bonjori abo barura chingongo inyechenze wikase chireri kero maitino Gusii negetingire ngaini kyaryo bundi kyagaje murake otu osoa mwaye yona ireri bari bari gukwarigania asimambi yaboni go chaka monento na ndokora monento yino muroberi go chaka jinse jiga oikamba kajinse to chabona mambi gona kwariganiri osoa ni bikoro to kabisa ole mena bono wasoira nto achakiro muroberi naye mpaka mweri Joshua utanero rasense mbende studio kwene kuna maliogire chibichago chira senjira ya bene na njimira butambiriane Brighton Makoli wakire wakire asante karibu sana mwanchu murigereria emambengi yabuno yumtate kirogo tabali tukoli Alhamisi ekero to kwariganiria talimake kuruiga se studio somoro buli bwensa kebono mambia inyora nigo to guchaka chinse chige 12 mpaka chikoroga chinse soto chimambia abono ama ya mange ntubwata mangana ichibesa narororo mangana yechi nyagitari chirogo ogwenera to konyoro bugwenia nchirororo ngo chitorogo gotebia na mono asebono igani gituganetie nelinga tumanyenga mbali ngatwasoira somoro buli mbarabiaba okuganeria emambiengia yelitukoli Alhamisi nabokero kendora nyore ngano igwete bobe asumubiroga senchire mugose yende wachete gutara gukanyara gwatereririe mwanchu murigereria makuba na arororo na inde nigwete bobe andonsi asumubirogo to sabira nyasaye akubwene nyakogande to gutumeka mariogo ntori no kwegenda buna nkobure byasi bali mwasireru na abamino baroro mwasireti abancho baino butukubukira rero baro musireti abancho baino mogenda tenemerobelyo neyende mingi nyoranga murobelyo bwensakia Brighton Sara na Joshua baganirie liberera chinga kechiga cy'ubukendu ende nyasaye abe amo nainwe abana babukire mano mambe kwenda se skuru abayibuli mogenda tukwarigania abana sengenchi yo kubasoke kurunyomba oyo minteri kibaraza good morning pole sana kuri nyasaye nagenda tukuna kogokonya chinga kyogenda tukuna kwarigania umwana asoke gucha se skuru twakuganiria maya ende nelishabikireto na mbeyemo oyo minto Felistas Nyanchama na eni mete nogenda tukuna kwarigania gabu nyomba chinsemo cy'umusocho omanye gosoka ogenda sikibaho kyambuye mono asokwarigana yo mintonero ikire ase studio twara litukuligia na baligereria mwensi Sophie Kemi Motangi ndomaita nogenda tukwarigana umwana Joy gabu nyomba twakoganiria mayakigima endekero genda tegusangana intwe tugwakangambia mono kigima mashabiki to mwensi ya bikiongozi yabo Chris Arogo krochinse mocha kioge na mashabiki mwensi pikoro diaspora team apana kosa na team following na team chini ya maji tuwabaliganire bene asumurubulio kuro diaspora mukora wana Kennedy Gisemba na bali bonsi pia walabane onami yabo Frederick Mititi yabo Divina Onkeo tuwabaliganire bono iga kurubono iga mpaka tukuru murubuligo kapa mona intuko ikomwelio kulenda asebono mnyoka asubwa ngugali ase mitandao tutomere ujumbe yao ngokuganelia litukuligia mbarabiabo kuganelia basoe aseke bagokiabo mbarabiabo kuganelia basoe asensa kebono mambia egerebese mie alitwa baliganelia senjira yoboikeranu tonyore Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook no tuli live abokuligerelia totebi na kielio birigocha na kichibicha chirega bwa TV yao egerto endaso bwa mana botora kwano yolenga liogindika iyo tome ujumbe yao ototebi torakabishe mapema mbia bagoteba egerto manye gusuka bosio asobwa ma YouTube no turalia Ndizi TV News na aruna bogo sorra senchira yobikira no SMS number neri gorabwa TV yao eyone aro gutuma okulika malie tao ngayo gutobwate korwa ande barabia bo kuganeria litukuligia igobano kabamo 90 ikomwelio nabokonyoro yo minto Brighton Makoli inensemo ya Facebook page account enchonyore Sara Ontita egerto sanga senchira yoboikirana bya kabisa mwanyi muri kirio korabono no gutuma SMS ya asimambi yaboni gwetera senambe ina twagotebiri gorabwira siskini yayo rabo igo gwetera sense meyi mitandao na boto tumera uchumbe yao totenga kikwabokire na kiroberetiri tiko liao na ki urgency ya Kenya ngaye kuira gojina bondo nyateno bugma bwa kongire wano wika ebitereri abantu bese mu kibi kabisa bana kina barabuna batachire na kwena kina kitogo kiniense ya Kenya yo birango by'uchumi bya kongire lakini nde wika tusugume
megurudumu ya maisha ina tumaye gusuka gochibosi na mangana tokorekana litiko ligoreka mono twarorire na umurai bwense Dr. William Ruto ni gorande baja kurutera na chinsasi chintindi no umurai wo mubwasi miuro moja mona barai banda nekero litiko ligoro umurai wo mubwasi miuro moja mona barai bande bakora na rera morodinga Kalonzo Musyoka Martha Karua Eugene Wamalwa amo nabarai bande no kabiro mugabana bwe county ya Kamega gwikirivo baranya amona Jeremia Kioni bono bathebra yaya ni gono barura matuko 14 oka oje serikali na tirikuira ni birengo byo bogimainse ibintu biri byakongire ni go bagokora mass action mandamano bono wikechirane Asiji Street kuri no murai bwense Dr. William Ruto bono nere nairanire tia buri tukurigoro agatabuna ere serikali yaye terigwa kiruma tiritiri nande rio yeri takori igwa ekiagera tatageti bantu ba divert ali atagete gukora asense ya Kenya yuna aragenda gukorekana kana na baba begu wasiji suspect jiri ase jirije Kennedy oboiti asense Maria Dusit barabanya ba then ene kene ni godori suspect je kene karabanda de kuru oborori bwabo gose banyarire bago digirwa ina aragenda te kudigirwa asense itu ya Kenya wigono ne university ne college ni go moto ende gwatia ministry semi ekarabona bata comment school fees as university kolende ni go yaragana hono mo wa serious sekeli majogu nere tarabika miroberi yabiya ni go bono agenda te kudigirwa abo igondroje na ko sukwana ko ende ta sorongo rwa Gusii ekero abantu bakarugwa soke na kubuli oyo kaberu mugabano we county ya Kisii James Elvisio Maribongwae na tata keri kwewe kerogeriya chief administrative secretary adena yayo mugabano sabire myaka 10 na ndengia kwewe kerogeri tigatigera basaye ekerogeri hoigo chinkwana usaba gusima ene to kwana chinkwana county ya Kisii ekero mugabana Paul Simbarati agenda agakwana sigitasine kemo ye TV na tarakora kende wana bande bakubulende asi county inde jakorera magendo joji asukiri baigwire meroberio county ya Kisii eroningi etigarete maiga bono buna etigarete maiga kabisa erotera kora kende yos kurinda yuna yebiroto junyari ya subugale konde tokora SSM ya check toraro nambara bya basoirime yumuroberio asemambi ya aboniga bia mono oyo minto Brighton ase oko totebia maya kurugabo asensemo yao Mwanchu muligelia Eric Momanyi Osoro nere lishabikindo choto miregaiga akuligere kura chinsemo cha keumbulitaro agotebanga good morning tuko ndani kama kawaida. Thomas Saboke agoteba kura chinsemo cha Dagoret South good team Ensakia Sara na Brighton. Let me wish to a happy Thursday first of all to my family members Jacqueline Machoka okoro skuru yaba mura ya Kisii School Gladwell Flavia okoro chinsemo cha sengera machoge chache agoteba good morning Linet Ondieki nera kuri okoro chinsemo cha Saudi Arabia agoteba rit koligia na barolira asante sana baba maybe kwamboka agoteba morning from Kimongenya Congo sublocation Manga Ward Nyamira County niko ndani mama Ana Nyaboke baba watoto Douglas Onyego Vincent Omaturi Blessed Mom na mashabiki wote waingie ndani. Thomas Saboke boigoranda koteba korochizo cha Dagoret South. You are good people in the studio. Even here in Nairobi, other tribes are saying TV ni Ndizi, hakuna ingine. Be blessed kabisa. Asante sana. Kwani abantu wa Dagoret South, hapa Kisii hakuna TV ingine. Hapo Nairobi hakuna kabisa isipokuwa Ndizi TV. Iyo koletera amaya mange asumunuoli no moko iwa. Ekiongozi Safanayo Onserio nera karegote banga kuroliana bonchali make be present with Mogandi Dennis lab technician Lazarus Omari Toto la Kisii Gesare Eva Beauty Mamake Malaika Bwechi Radio Menya Basweti Makwali Mochokoro Muranya Nyariansa liro bali abonjali omwana bwaba mwanda omwana yogurt Peter Ngoge Embusurengia Maserina Posibori na Salome Onyoni yine kiongozi Safania Onsere kura chinsemo chia abonchali Riana Jaradi Orure Maturity nera goteba kurwanya Chichi Secondary School award ne ya Kemera nagende tukubwati murobilio asenchera ya bene Kimasante abangati ya mashabiki bagende tutumira chi ujumbe gwetera senchera ya online what's Facebook na inde tuwachisomera senchera yoboikirano buya kabisa karo ndoje na masrini bosipoli adana kutoka kogembo tuko tunde na my mom
Baurini Nchuma, my sister Los Buari, Janice Mora, Moreka, Sarome Kemto Nyoni, Awatana Baso ime Yumurubiri Ensakia. Abona Jets Ranko gato Mwalimu Jets Ranko gato Nyamira, Adana County me in on the me Yumurubiri. Nicolas Yogega no ari me Yumurubekra na Juliet Yoena Abana Shelly na Bildad Kuronyanzonge stage baadana Tibanya Komoja Homoroberio Ensakia. Isa Kabosinde kutoka Magombo niko ndani na abantu baye Lydia no barime Yumurubiri Alfredson Biniki Farson abege togotaba atana totegarede buye kabza penal kabete kuro Magombo kerongo bomachoge kurugembo kerongo bomachoge chaje engineer Bernard kabete no onde Yumurubiri mpaka omwerio na omwana waye mumra Dan Dixon Poasi ina Nyagoya na Naomi no baute abalime Yumurubiri asemambi yaboniga simina tutana good morning na yetu atena good morning se mbuyere kabisa Kemso Motangi, I'm right there with you. Abana ba minto kurwa Nyangongo Junction bwakire buya Alhamisi ngia asamasabiki onsi Ensakia. Siku njema aedi oyo agrokuna Kemi Sophie Motangi asemambi ya boniga. Asante sana wanchumulia na agendera kutumachi ujumbe chawo ekerekere gocha na intutwa yeligeria senchira yobekera no asengencho abatora asome gatanyo ari muntu tayo igo ikatone kinga e bond gati ya intwe amonaye twayerera senchira yobekera no bego korwase ensema ya machoge chache ogembo oyo minto Samson Oroswa ni maite no gendete kubwati morobino no murugio goros nyaboga amono mogaka Evans ogendi mbia mono sana na sokure no kwa safanaya ogendi nere twabonyere bono mambi ase omurobilo chinsema chatinga mwaka Joash Magara no mongina Josephine Magara kora chinsema chatinga baiboli bayo muswati kwa Sabina gose Wilkista Kemto mono mwancho ye Cyrus Baraza kora chinsema cha Nairobi to wakangambia mono kegima sengecho mogenda tukubwati morobile mashabiki to kora chinsemo au even koro Malaba gali chinsemo cha Iteso insamo cha Bungoma Busia to watebanga asante sana gendra gutubwatia goika chinsemo chemo bagagali mpaka na manga boda ntubwata mashabiki bago tubwate kurororo kurugale county 01 Mombasa gali Kilifi Lami Kwale mashabiki to moraro chinsemo cherongo rwa coast to bainyolete ende to kuba salute asenchera ya bene baro bago tuli kuro Moyale Kajiado chinsemo chire cha Garissa Isiolo atogote bangambia mono sana lodo wajia galia kuro chinsemo cha Isiolo ntubwatalisha bikireto Captain Bifon ogendete kubiki mirubulio nege kosi kia nyimbo kia KDF asante na Abraham Omweri kuro chinsemo cha Moyale gali mubaga nenze ya Ethiopia togote bangambia mono sana mashabiki taso to wakilisha nayo ndonsi ya sole to kukaribisha kegima chinsema cha Murang'a County ntubatu muswati kuru kwa Kimto ogotoligeria kurugalia asenchera yo bekerano andonsi ya sole eigwenga twakwariganire asumurobele bono mambia buya kabisa Enoch Moshere agodena kuroisebania ntobwatete buya ko ahodena ngoganiri mamu minto patsheba kwambuka litiko ligia ole biombe mwanyabando na lige liaye herani mukeira na baganeirie na muganeirie litiko ligia oineno kumochere ekarakoniri mamu mwabo amo na bande litiko ligia emambi yaboniga Ndizi TV nere bundi ya mandasi Ronald Nyaika na Benina oye kurwa nyanderema angotebye Fotoman Jared Nyaika Joyce Unjwali Marita Karata Nyamoita Stai ibaso ime Yumurubiri Ensakia bon mambi ine bundi ya mandasi Ronald Nyaika akwate ine baso ime Yumurubiri Ensakia abono mambi asante sana bundi ya mandasi asogotonyera bono mambi na intuga iga mandasi ya unara togo savu ne chaya molero kegima neri toke goikalibense mumanyete Ndizi ntoliko borwa itoke nonya igobana mashabiki tokoro team diaspora Divino Onkeo all the way from New Jersey, Caleb Mwetwi all the way from Texas, Frederick Mititi Honorable all the way from Minneapolis, Minnesota, Labane Onami na all the way from Minnesota na Gusii mwensi pimora estate yo mogenda takuligeria Ndizi TV to wakangambia mono kirage all the way from New Zealand Dennis Marubi no moswato yokuru kwa Irene Gesare bagenda togotobwatia senchera yobwekera nukigima chinsemo cha Canada Toronto galiane chinsemo chinde
Tunashukuru sana mashabiki wetu kwa diaspora South Africa, Seychelles, antu tupate kwa Australia. Josephat kwa jina bacha Australia galia to wakangambia mono kegima eto message yao egera to yeso masenjera yo wekera no kiagera mimi na wewe sisi na wewe ni kitu moja lazima tuligerire tumanyanga ingoyo gutumira shout out bono mambia sumubule bwensa kadindoche Morris Otunga nyatwanga goteba watching live mbia mono sana Thomas Aboke nigagoteba nga #topic ya discussion today please yongo kwa atero yo mtu Thomas Aboke tubaisa kumia Bernard Barake agoteba pamoja hadi mwisho kwa chinsemo cha Sironga county ne ya Nyamira Labane Onami biamono sana agoteba pamoja from Minnesota kwani hapa Gusii P bali bakoiweke Gusii ende batevinga Ndizi TV morobeli noro kuru Ensakia okore to na Sara Nyarangi Ontita amo na Brighton Makoli ntuliko mwewe producer ito Joshua Uta batevinga nere station na mbeyemo asante na ndo ngende tukutuwatia wetera senjira ya online yobesho beshae no are in ntwanya watarisha bikirinde kuro nyangoso tumwe nyorete tukamoteya kwani yobesho beshae na enrio match kuro jinse mecho tukamo recruit tukamoteya nera so igona tumari message yao na kwebirelieta akeigo yobesho beshago teba connected in kama kawaida ni gari chinsemo chia nyangoso biya kabisa manje molire karondete gotobwati asemambi ya aboniga karondete tumaje SMS yao tuma kabisa producer otenere kubandi molieta kera kinirende imakubatara hapo abu yana bono yacha getigotua bono nende tigatuganye producer ontene mbra yacha getigotua nyinge buya sana ndama usina masabali asabetwe batetende basabere mbura lakini rende neli na nyasao twanje mbra yacha getigotua asorongorwa Gusii Kericho Nairobi jinsemo abo ase ensi yetu ya Kenya ino arama yatoganeti kumanya ditu kule korona jete karakonya ukwana ditu kule korona jete sense moya ikonge no na jete kora tara bantu babere mbande tikingo ikamba kwani ase mambi yabone tuanchira ni ramaiga ina ramaiga bangete kurwa sense meli ikongo mwetelisha bikreto ndroli kurko Jared Ndubi ondubi galia agini ako tubwati kura chinsa mocha maiko igali ikonge ekelisia gari no abantu bakuligeria Ndizi kegima na chinsemo chinde to wakangambia mana abantu baikonga maiga mwatu betoyo minto yekiria senchira yo bikirana buya kabisa yo endera utobwati mwanchu muriria Ndizi TV nande kerona jete kura aligeria igorona nya tena abantu batatu mbare bukume Daniel Meshek na Bednego ngajiguriria sakia bono maite tore batatu ngajigubono timeti ngorabe Daniel ngorabe Meshek na Bednego Joshua Radei lakini Shadrach na Bednego timeti ningoshi eba Shadrach Meshach na Bednego timeti ngobono rabe gatia onde buensi nchana ngoro na Bednego na Daniel na masomete romete na mokongore ngasa masabo yono wekatuko ngasa masabo na iterta mate mwa manki riria arutetu asengoro yechisimba amete karoko igwa Daniel na iterta mate mwa manena korutu asengoro elime onere gabugete ngankuri egware korende akanyora nganya sawo omwanjere bwakire mali na basani bae mali nande ekerate tiguna bono goikamo sa asasi menya sae engao apart from nyasae uri ariko sasima agatena nchesi wezi akaini kirizi bino riko saba kalima rituko akamenda usaba gatatu chinza jaye kera nende abantu bagatena yaya ina yayo muntu wangire go sasima enyasae ekatare ngitora kole no kumuruta tundula jisimba jisimba chikawa wasani bae mpaka poka kimambe muruti akani manzi nina kibaya baikaranse mali baikaranse rende tinguma yabona rende tinguma usena osometi oli mono nkukwana bale kusingukamba bale Shadrach Abednego Meshach na barabungaba umuriro baruti umuriro imetato mwana monto kwana garomo ibina go sambu atekede sana ekero nende baba rutalia narumete baba teba ebibiri go teba buna umuroni gorenge kebembeli kabisa amete kebembeli no murumo tiri sana no yolenga bade arrangers kebembeli bono ngote abale na bali baba rutete ime mbasi retebo section of those people bali baba rutete ime mbakwete ngige godoro kindori barandire ndi mono mambira kirende ene Ensakia ena omobiso na baratange kwa otara
Narora nyora kanyako kuri merengoro tamanya ngore mire ntambe kumba naji anaingia mwenyewe. Kero kubangira umuntu amabe tokubanga that extreme. Tokumanya ningo gutangana. Eno ninkabwa so aikora maya atia kubana utatu usikiro bebe bono mambio bogete ne bitina umedo montona nale onale bono bokire ne bitina umedo na ndo batara ire bono usukino no go koboka umedo haje to nyona no monto ngosukiare no ne mbraja girudu mondra usukio motungi amaja itekeise ta yes monta algo chabori go usuki limokaraire koboka mambio mbre ya tu nyinge iga ngaire no machikane tumotungi amaje ngayaje ani mare ngana tumotungi ani kwa dari bere no mwe lakini Shadrach na Abednego bagatenda mono bagakonga karorinde barutu asense merio morero nande bakarigurire bakarona nabantu babeire bane mali bakarukumire ndina oyo kanenga yeru kumbe no maneno ochire kubaboli igo nyasaye no muya nande twanyora marandi na pastor tari mwera sorenge pastor yonde yo mosairi tari ali achire lakini ngoni engake ayera neroyo na to handeli bono mambia Edwin nero turari bono mambia mete ngento ngerina kero kuboka osamete manene naboko rasuka ana koroto mugano Israeli munyoro oje miake mia ya mona etano mo ale kanisa nero kanisa nero na metera babisa bambali baru tete Danieli ikera mbalengo mete monterera kumire ngakira twabo kire buku kano gosegeta bantu no nyeno yonde na boitire na bot ngya kumubona nekiginga mukungori kirirwe na yaya na poti oramire omugambi kumbe nekiginga ba minde nkara nekiginga ba but speaking of amangane nekiginga muntu naro ogotamuka ne libe boleta chiombe mugondo kwao olisina nebinye ni unabona ense ometepaiga chinyeni esuguma olisi chiombe mweneno mweneno kabisa ona mangana makongu sana hapa ni mapito kero monto stage ya ngo ikere kero monto aende kivyake igo tigatoteme komenya no bwanjani tusegetane like this tuira nerebuku ayense na mangaro to yakeani yake na maana ejayo muguzi Ndizi niko ndani kera litko Moses Vini from Kyoge Sara Makoli na masabigionzi kombe ekemekemo emambia engia bia sana njini mendero mondongwana neja Sara ngatere na mandasi atenendete nelitoke Joshua nera alia nere Joshua nkitora mwade nene Joshua na wao tena amasabo lilina papa bariki chakula katika jina la Yesu amen abago sawa asante sana mwanchu muligereria nindoche Teresa Kemto yonelisha bikirete kora chinse mochi county ya Murang'a bano mugabana county ya Murang'a korana Irungu Kangata na ndina chaki umurubuli muya sana asaba abamenyi bali benefited kura so umurubuli oye olibwobo chenu asakwena na gwakanira abagotu bali vulnerable maito muntu gakorege nteki ya credits wekachimochiere iko nagende tekara bagabana abandi batarachaka buya imiremo abandi bachakire ngebakorusiba sarakire barabo. That's why I said partnership no koba sharp toboche gotegemea ngabono no nkonyoroli chibesa mbaraye kubaka bono manyete mbaraye kumugao wao wa county lakini mbagende tokorama amanene ngwarochona ne county ya Samburu was it Samburu West Pokot one of them governor na chageti murubuli bwa Mariogo alenge what 140 million shillings chiko chikoena no cha save to almost 140 health centers Mariogo irebuja bagavana tikaba chake gukora imirimo so Irungu Kangata cross county ya Murang'a aselisha bikirito Teresa Kemto tumedera na royo mobo onyorite benefits kura somurubili oyo Alfredson bin Kifaruson akoliga goteba all the way kutoka maeneo ya Kuresoi North Sitoito niko ndani kama kawaida ogusiba itobesi alirete everywhere Vansi Kerry agoteba good morning Sarah na Brighton from Rongai na wapata loud and clear wekajinsa mochire cheirondi na rusha na rausha my mom akoboki mamu abakuru kwa Eunice Kemto my daughter Shanice Mora my brother Stephen Moses
and Charles Rioba, my sisters Milka Rioba, Silorian, Annie Feyo, without forgetting my best friends, Elvin Mamake Sheila, Muhesh Mama Yao, Diodi, Jazzy, Stency Babes, Heleni Miroro, Duncan Longo, Oji Nyangaresi, Edna Nyakara Nyabwengi, Toto la Kisii, Aska James, Denomax, na mashabiki wote na watakia siku njema. Asante sana dada Fancy Keri kutoka maeneo ya Rongai, hiyo ni kaunti ya Kajiado. Bernard Barake agoteba hi morning. Ben Barake, say hi to my all workmate from Murada. Asante sana Bernard. Your workmates Banyol Ramaigayo. Labanonami of course is watching with us. Asante sana Labanonami, barikiwa sana. Alfredson bin Kifarson yenaya soma gotebanga listening akabeko gotogabo na fire emoji somoro chumoronga omorobele ni gole omotindi kegima fire bin fire. Jared mtoto wa jirani agoteba tuned in with my family omongino ye fen ombaso. Wasalimie sana. Whatever wishing Ensakia family happy Thursday, led by Uncle Joshua, Sarah na chairman wa Orwenyi Brighton. Enjele ni kama secretary. Chairman yo Orwenyi rande wana tora tebi. Asante sana. Edwin Mwenga akora chinsa machaka Jiado. Whatever present watching live. TBT edition. By the way, they're on TBT edition. Kenyolio. Tingwe banko yana ganda virenga. Direge suntakere. Agoteba maiso anena yabe kire dirisha. Aegendo ndete yogo kunanjera. Na soko enda. Na satambe sana. Akini maetenga ogo tarapara. Macho yangu iko kwa dirisha. Bwana lakini bwana ende kiana ande. Mwiburi akatumira aria indo kote ina na bese ina nakuringire gaturambura oreiga yani agenense nense kabisa oreiga hano magothe na twerira matainse ina mataya akonywera utarairana kwaro ritikulitambe ligwasoka igalimire lakini umete taralima bueno okogenda buna igali yemira yemira maito kuminyoka sana nyinyi nyote tipiti kale nende musomi ndakara ntomete kiriero kana gajigo chiesa maite kuchia une story nene alafu naende ndonkero kialenge kale and it really worked. Mwali chinyeni mwakora omeno agocha maragoba akorugaria rugira akorera ko basaba chinyeni koru ekabati anyara nesugule ono batei kaliobo kima zitapatana kwa tumbo. Trust you me. Mwali kaliobo kuma bwako banachira kiro monto mwakagaya ipatane ndani ya tumbo. Next time mo koli nyeni no nyangake. And I like ya bibuli bakara ko teinga ngochanyore morakoreki ngochanyore morakoreki ine warning eminetinga mokorege ndikyo na ande karango nyora TPT ikarakere ne miaka yane kiara ya na Joshua na banake ntoko minyoge tikumaga kibono wete grandi kiarenge kia samabere wete grandi kerokyo osibe na mabera yasarige lakini siku hizi mogara gobeka jimagi ebipira ono ebipira ebi modrasibe ebipira na sibera mabere na bana gutigara bana amaya taligoro lakini kerandi kerokyo Kirandio moja nina kwage kunire bobe kwage mi street iri bobe oikake gosoere oikake gosoere iko bono kirandi kene kera ande yakabekirwe getangora igorari getugete igorari hari yakabekirwa ngariko chingoli nje yarenga lakini ukara tuachenjiri tumetoka kitamaduni yetu kirandi umaite kirandi nalio kwali gusungusiga squeeze neji jagi squeeze ne bipira squeeze na kabuyo ko bwana mafuta ye chinyene na endo vegetali lakini kirandi ngiye arenge no bosie bwa kabekirwe nyongo gete nandi oja koera lakini oja koera ko gete bwana yarenge ngarege ko buri bosie bonge ande rikaroma ete ko iboro ko yaba yori batu ibore bono bosibwa gachirwe tingo bonge tarero mete squeeze no motoriro
nandi tori gutuma mwa mwete bana squeeze bari gutuma tinge sari enjare okanda iga mbekero motoriro mwaruga bwera so bintu bya chenjiri ense yani twarure gatamaduni kerige itokyo mu Gusii buja akini rende senjari wana wanta baiti 21st century na bintu bire igo omwana mboshi toka nyakiogira kondani akabeka morning yabo mwalimu Thomas Mishira good morning. I'm tuned in. Bimona mashabiki bale ime Faith Kemi Ringoroje karote Alhamisi ngia kabisa bimona sibani bale ime Sara Mukaya nerino bale ime dietali ona kara karote na Sara Mukaya nerino bale ime yumurobelio Kelly Stesen no bale ime yumuro bimona majumuri toka da yuro mondo ring to maye kwanda sumotumo kotiga Joshua rato debi kronya somaje SMS. Asante mwalimu Thomas Michira koteba good morning. Ndio kuingia TBT noma sana. Asante sana kwa chinse mochiri kolende garo mwalimu kwa chinse mochia school ya St Peters Nyakemincha High School andino kugena waito ngogweni ragotebanga pole sana agoteba next week I'll visit you in the studio. Karibu sana mwalimu. Karibu Nebikoroto. Tutaragendera chiju. Mate matena karibu Nebikoroto. Abuge Nebikoroto agotoredera. Mate karode moena so Nebikoroto nega nago so abunale. Asante niro chichi nyinge kolende kwaniro rwenyi. Kero golende. To kwaniro rwenyi mwanjumo rimete ento kwana mange na to uwebe na rwenyi ndo iyo. Olende na nate uninje chairman yo rwenyi. Yanga kishe na ko pendi designa jane. Umontai ku 10,000 bono mambi bono rendo mede bono jine sigina tori kwenda kuna kwa 10,000 ikiokora ekarolendo ko ngijoro lia form eyo mayo beke sigina ja niko ko kenda sense meli yari pana mpesa business number 888-888-090 unoroja seti byabo lakini nataka turasuka naye mayo beka account name beka Ndizi kwa beke NDIZI bagate ya amount ne miya mo okobeka yo kwa beke miya mo yono ndata kunya konyara ni bagayo kwebwa lakini kyo karamba obeka chintunda nyinge na kwa bwateribu wanye sibrit ebe marai komi obekemia wanyoreri baga yo kwebwera 10,000 asema bia boniga na ebwe ngurire umete mambiri okalire juma angiende ne weekend bana bogwe sa na bogwe soka naye ekobika tebese mubuka wate bimontono nitakupiga tena nikulipe egoni 10,000 kano bwate gento babu kwa mna twa gote bigo unoja setibi yao bana njumu nyakiro wono burwenyi yakishe bina ngonyorore 10,000 asema mbi yaboni na nchirende tinkabo moli kinana gocharo kibali bago toma gocha ande ncharo kichibu buya nyomonto tuma mara ikomiti ncharo kimara kiana ndi keborongenga olike otomire chintunda ikomi yobona karonde secretary neire kerogekyo na inchenge Joshua ne treasurer agiri ya abono abumete buna injumu nyakiro burwenyi evidebyo na rules rio inobone ndomo ko bakora ndobwate machine eyere secretary egotorigereri ekora egwene morobiro turu tware treasurer niko dar nyakiro Joshua erbono ko monitor na kebinto bire ere machine telima ere machine yakore na telima igonchereni ayebono ojukwena ayo ojukwe nero ojukweria ekiagera anabura charo kyonyoro wanjaro kibo ndige machine yakore mirimo yayo kenya igonche gasiana oli okobwa na mushabikia ayebono ko mushabikia ekiagera treasurer no oli okoewa ekiatu sudore treasurer na bero treasurer bono no oli omanya no ojukwewa okay byamana sana ineze moyorwenyi abanchu moligeria chimessage no ninchiro chikolindete turenda somutima komoke kero tukwirana litoko gosoya sense moyengencho nayo mayenga ngigendera ta sense yago ya Kenya asinso umenyete mambo kongete lakini goikota kumanyanga enkwana ya serikali enkwana ya Azimio la Umoja mangana ye chisemi mangana ya bokora likorwa chi county ntokumanyonzi asin enchira ya magazeti ira kinaro bonna ngitoko mobodi tukolia leo tumobonna umwanju mori aronyi natoka enda maandamano gose ekiara 14 days imba Azimio ya tena bona tena maandamano ayoroje na gosirore ngane ya Azimio la Umoja natoka enda maandamano tubetereria serikali ekenye bintu amatuka 14 ero bokora ligosto enda sa maandamano bona kitu akubona mwanju mori genda gutuma ujumbe yao wetera sinambira siskini yao rabo karoto kubordina Azimio la Umoja atebira matuko 14 days ya ire mo raibwenze Dr. William Ruto ne serikali yae eira ni bintu inse obosie kirengento inse gosto genda maandamano ayebono na maandamano gosira gostora mo tora ebasu amatuko makeigo era onjororie bintu uno yo mintaka bekire byega tutumere ujumbe
Are you for maandamano egera tubetereri murai bwense aimukiye tambukiro ose ara guchinga ki eroberie ebange egera tubange bona nanga yote ne tutumero ujumbe gweterase namba esime yore gorabwa se TV yao online no tolegaria Ndizi TV News digital nsema ya Facebook YouTube no tole Ndizi TV News to baise gosuka ekiagera nkoira na tole asegekegeke kerebosio Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asomoro wechinge kirutu kolia robuna botambe tiyankwari bisanga mange tokuwa na mange abatangoro kwatereka buna ige tinginye kinga ini kiriyo bondi kyagache muri gotwaga sayo mwaye embura kiyo gotwaga sayo mwaye Tinyigikero cy'Omugusii n'omurobiryo bw'igikoro cy'Omugusii oyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'Omugusii chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga Rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa se cyombe kya risiriye gosine ndagara yabande ombonto de bwensi nonya no omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda omwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Ekigusii iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru gicinyiga kirecho moseri irieta rinda goroku nyakiaye no muntu ore gokore gas ne chinguru chiaye aro siendagera yaye na ndari endagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose tubya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwara gotebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekero goteba abasungu abayindi twari tariki nere kira ritukulia Alhamisi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia Ijumaa chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene giechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eyemukianda inyeisano enoti nye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient NCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkobwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruo goke gosoko baruo konene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibiri nenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na linda mama asebali yabagutumia
NHIF tibari guhakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegitari yabo ya Ram Hospital iywerang'e n'ikigambiro kia Kisii Low Court Gusii wa Kiresimi ase namba enoti isano na ibere isato kianda ibere isano na isato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Mwanju muri Ndizi TV nande genda gutume SMS yao tutenga kyonda tutubwate asemambi ya boni alikuri Alhamisi rigia anonya makuba karora kini tutajikaza kwa sababu kazi lazima ifanyike kisabuni tega kisabuni kiagara rende gasi yarogo ikekoreke nando mederi kubuli ori aberari nabo konyorana kwa abeire bobe mono bano ni gukuri suguma na rorio ligende nabo monda dino none karobwa chibese goikutume kechibese na jojigo soe kiaro isego girbo ikusoe na wenga ni likuberi ikatori sel kabisa ligende lakini ni tokote ya soberete mbona barabarwalete asemambi abone bobateri kuba na ino tukubate ina tiganya sae anyare gako bakonya semambi ya abone mbiano mwanju muri ligenda utobwati katore Nicola Sensemende studio iwoni katore na Joshua utakwenda kuna mayune chibichago tira senjira ya bene asibali ba tune TV yabo litukuri tangani etukubarigania kunene Ndizi TV umuroberi ne Ensakia bonma ngo yakira litukuri Jumatatu gali tuko ya Ichuma bano teto era Sensemere magaseti kondesa na bagora tena na ara Sensemere gose na haroje SMS ya Sensema ya tumaya kwenda Sensemere magaseti yelituko liale mbia mono munyakirogo omugaka matembeche gesora ben agoteba madukani kijiji ni Kisii tuko locked na ni kama kawaida. Asante ana kumachera agoteba watching from Isebania border wakire engineer shop Kirigen kabisa. Ndizi TV nzuri sana naipenda sana hakuna ingine be blessed dena kumochere kora chinsema cha Isebania tokotebanga karibu mogani na inde welcome Charles Nanga Ugato agoteba chinsemo cha Kingston niko ndani na omorugyo yokuruka Jacqueline Kwamboka agotebanga tarikuruo embusurengia na korore kurobonchali bo mwancha agoteba niko ndani bakubwatira no mheshimiwa Doris Donya Totoa Buri. Asante mwalimu Thomas agoteba jikaza nikija next week studio naja na maji mbili ya ndimu 10 liter asante mwalimu Thomas Michira agoteba gocha bakache na maji ndimu biamono sana egere tubwe na makubaya. Good morning Sarah na Brighton, siku hizi ninachelewa kwanza na nyinyi pamoja kwa sababu ya night shift, but better late than never. May God guide you and protect you today. Have a lovely day. Asante Dolphin Moratura nyorumono anyokwaru night shift yomedana ndano mokongore koligeria Ndizi TV tunashukuru sana Nyasaye agoseseni. Michelle Kerubo agoteba good morning niko ndani na mama Ellen na mama mwabukuru kwa Helen tatu mwabo mumanyi na my dear daughter Ivin from Gesima. Medio sana alikuwa nilibia Ivin gose Ivin but I think ni Ivin from Gesima ward. Asante sana Michelle Kerubo kwani abantu bagesima okoromo aka Jackson Osinde Makoli no moigwa yokoro kwa Sheila bamaiga sana. Sakaria Zuanya ane shabiki mkuu no mongnoe mbanga kete simbo tuko bagandina rende ba no mbari ko maja ko tori rimero beriete akira lituko ene ko bakira mbimo na mashabiki to onsibi bantu bade team following team bana kosa team jini ya maji bar metanya ko ligesa message no more ina diaspora no more igo jiti mjete jiti chintingu kabisa abo jiti mwangenye jigwana kuna umurobiri usaseiri kabisa twanda sese mema gase Sara ekiare birondo jina ngonya kuminyo kabire ake lakini nyora tukubordina twende maandamano ama tora atiga serikali muda tora serikali bagake irasuka ngakia yoroje tebana maandamano toko kwenda gustora serikali baga akeigo korengane birangale bya mbiri bye
Sara nena kujar kuru biaye na njendu biane na Joshua ngo twale biaye na ere kiro mondo metena ataketena ngitakero korwa sense ya Kenya kero bintu bikongete bono ni maandamano ama tupe serikali muda kidogo bare banga bajipange igo genda gutume SMS yao gwitira sina mbira seskini ya igura we kero kwira sama gaseti ritukura rero ekarombate gaseti ya The Standard na inche ngombate gazeti ya The Daily Nation. Anene kero ndoje ringana kwa seri tuwa kwa nregoro ya maandamano na liurikali kire asigazeti ya The Standard na mass action warning na kibono muraibo mabwasi mioro moja wani Kenya Raila Odinga nyare kaute na bono ya betere na oika bantu bachiko genda City Street eri gukora maandamano eri kwenekia buna naki serikali ya Kenya Kwanza kore mirobiri yae ekarwate no bogima bwa kongire gati yabiri umurai bwo mabwasi mioro moja agukwanira nigoro ya okoligiria mangana ABC kuningana no murai bwa mabwasi mioro moja nigatena ya bono okoga constitute so korosi kiombe kerigio jute no bajo ne jimbe ABC mangana yara tene nake kya ni oba ko majiruto na nigatete korosi nigatete korosi amangana aye gosini nigatete korosi kiombe kya ba madina bano goika ora kira boigo umurai bwa mabwasi mioro moja nigatena ya obongaineria sense mechikura oikapo chikoera oiko mwelio karba gusingirana na bwa bweto abachori bwo mwaka oyo omwaka oli bweto abachori obonene asensemo yaye muraibwense na chorega agotana ya indundur kwa kirmatiritiri nande inugendera go demonstrate baka morose Kenya nigo ekugambirwa neri chiko tari monto de bwenzi gona atana ondeta yora nyare ko osereri aba Kenya uyo no muraibwense Dr. William Ruto onyarega ko moiraneria onyarega ko moiraneria umuraibwa mu bwasi onyarega ko moiraneria simio niko kwetare ngasa sema ya korogocho iritukuri umuraibwense ekerora ngeji jivanji uyo no alinga sensemo ya korogojo diritiko ligoro ayuna alamor kirio senaro lingana limwamu kulende nande lingana linde ndirina ngaki amangana andengete funding gose kwena jibese go Gusii University Monash College ekalina nigere ere katika njia panda kerobono ndojo mugwasiri wejisemi Ezekiel macho wacho adirabuna bono abana bali batakire go chikoba admitted as university awo no nyembale wacho korama de moma nigo ministry bonere katika njia panda ekaro abaiboli naborokiwa abakarego mojese kana inkeda komendera jibese chi university fee ebege beche ne marketing ngaki bono abantu bali bakagere namba ikirane dio boite asense media dusit to suspect ni bono banyare badena na maene indwe ikirane di obo sali anene cyber terrorism ayundo yuganyarora asenjera yobwene iguru yumurakero yoneta kwene kwa sense ya Kenya nigabona bamanyi ibamangana yerire batena ayura chikogendera asense ya Kenya Gerondo je special report ne korre asigazeti ya The Standard igoro ya omobunge Pokot South Debrico Singh amo na bande kerondo je na bono ekero abaraya bakare ko kana adena ya barabumba maiti igoro yobo saga ni gosembali go fund bo saga ni boli kwa babegu chibandit asense meri ya Pokot West Pokot Turkana Marsabit amaniji sama jirichi endete kwa kurumo chando ensema ya Balingo korende nigo batena yaya intuntuma idinga kendrede tiga serikali yakole mirimo yaye yogo kora abasagani. Asante. William Nyaende koro Qatar agoteba you people you are doing the good work. Asante sana. Join us Kangina agoteba good morning to you too. We are 3. Asante sana korende ni ntwaroche agoteba nga Moses anyway awesome job done. Asante sana. Join us Kangina na Evans Mokwa koro Embakasi utawala Embakasi Nairobi agoteba niko ndani kama kawaida maiga mangi ucha simama Florence Nyancha makoro Magwagwa area wife Naomi amana mashabiki onsi pipi asagotoka. Asante asechujumbe cheno. Tumede sokora mention tiga minyokera mwakego ingo kwana yo tutengigira sigasitia de nation tengo minyokase nyakitali ya ram igo toka se county ya Kisii usasomo jobo songa kerora atakorwa bokorali anene asama kirali tukure ichuma amangana urinal tract gose urinal tract tumedenda kebeke Gusii lakini amangana urinal tract mochando yo naboko ndo kirali tuko ichuma karuta gade chenlo sajoni kirali tuko naboko ikoronyo robo korali kirali tuko lia chuma ine naboko endana kubatu mochando bweli sangwa skin diseases
goso mwana kubwato mwana bwato mochando na bakogenda sirituko ya Jumaine kira rituko ngokora baro bobweni asomonto bwato bokongu bwegete kyomagongo amo ne joints gose chinengo kira rituko boigo ngokora bara mangana yo kuriga rigoro ya maiso oyo bwato borwire bwa maiso achandetera bokwenda kira rituko ri Alhamisi buna rero abasubati oyo bwato mochanda sensemeri ya reproductive nabo bakogenda asensemo eyo nabo goikorro onyorere obubwenia kira rituko lya Jumatatu na Alhamisi general physician nabo ika omonyore ase enseme ase nyagitari eyo kira nabo gwake namba ya 0705 239 289 bakire namba ya 0705 239 289 wegomba bwate college Ram Training College ekero montate tiko sororo oyo bwate C brain ekerate tiko soma mangana diploma in nursing aboko endoro bwerike boigomba bwate diploma in clinical nutrition and dietetics ine C minor certificate in clinical nutrition and dietetics ine D plus ekero bwate C minor boigona bokora diploma in medical social work ekero bwate D brain nabokora certificate in medical social work ekero bwate D plus nabogo ikali bweriki na gukora course ya certificate in theater technology eyo nere college ya Ramu egotoka somo chobosongo banyore na 0721 332105 gose 0717 002756 gose nabogo banyora na 0727905649 eyo nenyagita gose college ya Ramu egotoka somo chi obosongo bia mono sana Ram Hospital na Ram Training College abuna konyora maya amange asenchira yobikirano kegimato baisa konyorwa rero ikali nyore obokoreri tigana nchenda komanya ali rubolta gazeti ya The Daily Nation page ntangani neli mulikirete ngane irobolito mono nigoro ya fix CBC or go back to 844 system itali nkwana yane tali nkwana yomulikibe gazeti kulendene nkwana yaba bunge litukuligoro the National Assembly and the Senate nigobanya ko ba Ward John the House Business eligo kwane robo tutukano bagenda tekororekana asomorobeli omugima o CBC morobeli mugima o JSS ose Junior Secondary School na makongwa agenda tekubwatirania omorobeli yo ase school ao kolengana nabarayebwo nigo batebetenga emechando nero emenge gati yabo oboke bwa balimu na kolak facilities echo chiwenerete koba ase chiskuru kwene kyabono morobeli yo moya no chakogendra sense ya Kenya kolende oboke bwa balimu oboke bwa facility na mangana amange gati yabo poor children batali konyara ko nyore bitoki ebyo biko baira se chiskuru ngati emechandegendrete ko nyoro morobeli moya OCBC nechinga kyabana bagendete koira na chiskuru abange babo bairanire asomorobeli Junior Secondary School egento kende bali gerete barayabo nigo batebetenga omorobeli yo nyare ko bagoko ba fixed CBC ebe fixed wose to revert back to 844 system egere ekora 844 nige kwa rumwa koyo I think so bana bali kraskia gatano gatatu na bwa bo moelio wana kolengana bara yabo bagotebanga enchira baroche unpreparedness enchira baroche challenges baroche ngambu yabono onyete koligerirwa on time mbu yatogendere no morobelio 0844 Waigompanga netienga abalimu abange banyale ko ba commentwa was recruitment of new teachers ekarabago demand over 70,000 teachers banyale ko ba recruited ekonye ogokoro bokebwa abalimu nonyena abalimu bande mbaro bagwene to commenterwa aba usichi skuru kino nyene che secondary nchibwati balimu baisaine igomba tagete recruitment of 70,000 teachers kwene kyabuna omorobelio yo nonyale ko bakogosuka motwe ayuna rairo bolito kagima kolende ndo yaligererie naende asepeje komie karoto kuigora gochime nganenda irobolito nigoro yo moraiwe kama kia ODM Raila Odinga bono rule 14 days ultimatum ochaso moraiwense Dr. Ruto nyatali boigo mass action yaba Kenya onyo moraiwense tali chu address igoro yogo kina kwobogima ose high cost of living kolendo moraiwense mwirane lya mata go on with your demos
I am ready, you just go on. Bono twarorirenga yondago akuru bitishebi no yondo bianchira no tebanga go on, bring it on. Ayo naragendreta sense ya Kenya. Ayinto yesoma se page ya 5 na limo egazeti ya The Daily Nation. Page ya kabere ndorochenga musali mwanne bwa serikali DPP Nordin Haji obisi ya aruro gochika gocheso motenali bwa banyanyimbo osomo Inspector General of Police Chafet Koome acha kiobo tuki igoro yechi nkuma osigoro yengane gendrete ase ensema ya Kericho Tea Plantation ne company AMO eyokolengana nobo bisibu asioru a special documentary ya korwa asegetaseni gosase BBC nigo bono ekorokianga abakoli mirimo nigo bagwetera mange inse yabarai babo abo bali managers abo bali supervisors abo bakali gutumeka abasubati abande babatibongire abande sexual assault na deliberate transmission of HIV and AIDS igo bono ngane yo inechi gutukwa okuno gochika korwa se director of gose DPP obisio masole monene bwa serikali Nordin Haji ayonto yaligererie ochima mwancho muri yago omo teneri bwa mangana ye budget musubati control of budget musubati Dr. Margaret Nyakango wono nigo agotebanga abagavana bange they are threatening her asengencho atagete ku access chi file na records cha finance kuligereria amanyanga na kichibese chitumegete gocha kuri ndote birenga abagavana bange nigo bakare komo gosereria bangire komwa tilibaga anyale ko baga access they are blocking her aso access na ko review key financial records iyo bono ya terendie gasi ya ego se ya mutenenire ta kunyara goswa chobisi chensemo ya bagavana egera chigokora auditing ya yebu na controller of budget ayonto yasoma sepeje gatano na gatatu egazeti ya The Daily Nation ndo chingana rayo iro bolto yo mto Brighton asepeje ya motwe asegazeti ya The Daily Nation ayo wana nara ende to kabasa magazeti itu yiri tkola le kro gere no kasi gazeti ya testana le page ya kanele mregedena ki ayura bangete go chokora mass action egara ira serikali amatuko 18 ne jigwi kibere kolende maraibwense na bring it on ekara atebina ebyo to abinalire nturi wakiro materitiri nyoro mugano ya sebeji ya kane ebeji ya gatano ne lina bono nigo ya tebe kande na still dry spell go se murakeno chikoendera oikomotie nyoga gatano asense ya Kenya Tanzania Rwanda amo na Burundi chino chikagere na nabaje yugo twarenga kentambe iyo murakera abono mbali aba manyi experts bagototebya asebeja gatano amo ne lina Dusit D2 suspect ni gobono banyadire bagwanjerana buna mbaikeraneti obosali gosemba ireto obosali bokorekana ekerbatana nigo ba fegeti gosinigo ba rost JD jobori manage passport ye nigo baya kwanda ritkurego rekero baigetiwe aseke gambero abwekero bale kosomerwa mastaka yo asensemeri ya kawa rokot saburitko lego abakagero abo babere Mail Abdurai na Hussein Mohamed nigo baigeta baganyana na ena maene ebyonse magoteba neken igon toganyanga keki gambero jiko bairige tambukero kero banchiranire ayo ebeja tano kabere nigo bono emergedena bono nigo monjerio yo manya rekago soere bengi egaranya rakago siri etaito ya 85 million eroni ya 85 million ayoda kwa somera nigara sebeji ya katano na kabere ebeja gatano na gatatu nigo emergede igoro ya controller of budget na kibona nyarega ko reject 3 billion count request udagwa somero mayana ingi gyagadire ke ombeke se control of budget ekorawa na Margaret Nyakango anyareka ote abuna ya ba candidate 3 billion yetakere kwenda ACG county no bwe somera ordinarily agendrete koba abuo asebeja kianda niri murigede na bono mukagerwa oyokerde na anyarega ko morasa omosubati oliro korase ensemo ya NHIV county area ensemeri ya Nairobi nigo bona nyarire ga koigorerwa ekrobot kibogendete korigigwa egote kanu mosubati yo niganyo ekerera makweli aye na bekagere go sekro post bottom ya korde ya korete nigo ya irete una neri sasi agetwe ekero mosajo yo manyarire ga kubatu se business man yo nyarire ga kubatu ekera korrekana na rengine bunduki asenseme yo mukaso yo korrekana ko niganya nyarire ga kubatu kwa buri tkorigoro ekera banyimbo
nyimbo bagenderete kwenekia usibaendete gokorobo tuki ase eriko manyana narali agenderete peche kominko rororo tsara ma kogendera ni lina bono jikoreji na Amangana University Initech na berachi ko dire yake anenekero bono abaiboli na ababwata ni bekise babo tena ngagego chikoba ekere serikali take tukomenta fi as jikoreji mo ne university nindo jomo wasiri bwekise miabwe sekere majago no wale sane bichakire niga kumedina nge konekeke yekara se wisara yeji semi na bondo jina akumeti kabisa abo kolende nigo bono yarakana okonyorwa gojiwe jikoreji mo ne university Initech wike chikoba echikoirege kakera baiboli amona stakeholders usaba bwata ni bekise baendete kukumina ngaki bono jise mechi kare wonjugu iga nalia mangana makonke gima manchu morigeria ase epeji akabera se gazeti ya The Daily Nation ninganelia morekerete igoro ya obisi nene yo masole monna bwa serikali una ya rurugo chika gochiase omon inspector general of police Jafet Kome anyala ko bakao korobotuki asensemo ya tea farms amaiga yo roboti de gose documentary kosokyo bubisi bogenderete na kia basubati bagenderete kunereri gwa bwene bwabo asokoligia emirimo igabano orule 48 hours elia banyanyimbo banyala ko babago korobotuki na ensemo ya ba manager bali banyorekanire gose babete mentioned ase a documentary ejo ya nyartiko bage korosi wa korwa sensemo ya BBC waige peji ya gatatu ni mulkerete litukuligoro asabegeni dini yege katoliki mbabu ategentoke korokwa #Wednesday wose Jumatano ya majivu aiga no bale wekiranta chikanisa au bandi balenga sekanisa ya Holy Ghost Cathedral Mombasa bandi balenge Holy Family Basilica ime county ya Nairobi nechinsemo chonsi gose virisia ime yense ya Kenya kerobare kwa alama yo musalaba ase forehead yabo korokia buna ntu nigotwaro setuwe kurwa seliroba na endento irane aseliroba na korokia repentance gosoko sabama omabera ochia senya sae litukeligo ngoligocha maiga ya matuke merongene yo kwengata na gosaba ekere kwaregania Lent Lent bwase yege katoliki oyo minto Joseph Makogoti gomba understand what is a Lent na ba katoliki bonsi igobano mba mage tritkuligo no nyene kiriso Kenya bururu litkuligo aba Kristo mbasangete na koegwa alama yo musaraba asobosibwa abaigoro oige peja gatano nalimo nemulkerete na Kiraila Odinga akaligo protest gosakale korobelia mass action mass protest in 14 days ekarobaru ete demands chabo cha somuraibwense entangani kigima nogo keya ebirengo byobogima gose high cost of living onyataliboigo mass action in the next 14 days engana twakoboliri itolia bono mambia do you advocate for mass action in 14 days ahead useto muraibwense chingaki anyalko bakago fix ense ya Kenya muraibwense na muiraneti Odinga ekerali nga sensemo ya Korogosho buno yo mintate ba mi county ya Nairobi ekero amotebetinga inu mwarenga se serikali 5 years ago of handshake obogima bukaendege sara mogototigira madeni now we are trying to fix yense ya Kenya inungo tataimore mass action bring it on liboli Joshua Gobolinga ekera goteba bring it on nerna lengo mokonyi bomuraibwense by then kolende yonsiasa tigatoranga na kiekoba after 14 days epeji gatano na gatatu nemolikerete control of budget almost but Dr. Margaret Nyakango ona gotebanga some governors are threatening me oyonero goteba na bokwenyorera mange orenga inkie ke bakale como threaten ba como block tanyar ko baka access the key financial files and records choko mwenebo akolega siabu na controller of budget ayunera sepeja gatano na gatatu ase gazeti ya The Daily Nation epeje komineli molekerete igoro ya CBC the legislators niko bagotebanga fix it or scrap it toirane 844 wasemo fixi umorobelio yo moyo CBC kulenda makongu na mangande challenges nechi nyinge umorobelio yo gendete gwetera bono ntokumanyanga which way to go
yona bagwasomera asepeji ya 10 egazeti ne ya The Daily Nation ando chengo manchu muligele na radio iro bolito mono weka asepeji ya 10 bia kabisa ntuira nasi ntunde nitujuko korora magazeti ndo juko nyore yao hi Ndizi TV, good morning, I'm tuned in a few minutes but not for maandamano. Good day Brighton and Sara yao tena maandamano ga kitalimaya ukanire kitoko bona liboli ya roje na toenda sa maandamano na serikali ya Kenya Kwanza ila itani usama demand kijira kirane kyo mabwasi mioro moja bakobori gustora ya chingaki erero beria kwenda sensema ya maandamano muna raira agateba gustora ya serikali libaga eroro beria egina kikerengere tukuboreti ili mambi yabo ni guru kerengere kyao narekera kunyirino rwenyiro ndoro 10,000 okonya wade mambi yabo niga obeko mubuko agenda kituru kinyora bosa oikomete mtakaja mfungoni sharte name ngendu kikokora niko kwenda sense meli ya riba na mpesa kero igira business number 888-090 kwa bekire igo munoro cha TV yawe producer ya bekire umagote kwa account name Ndizi NDIZ amount ni 100 apeke yake 100 moyo kero kwa bekire beke bini ya automa chindunda jinyinge ekare dreo korwabu na liora mobui o 10,000 ya semambi ya boni hande karo kwa beiro mobui go se kwa begire to komo ekiagera edronero ya 200,000 eye kwena nukira eiki into metendo bege 14 days yo mondama gonya buna raira into to bege 7 days eiki kwa nyora 200,000 asante mwanju muligele bono kabo motangani chintunde chinyinge ya divatnere nganjete ye yorwenyo nga chintunde chinyinge akarangeria umwana umwabo egona into twakorangira mwanju muligereria chintunde chinyinge egero beke asomorobelio yolipa na mpesa rahisi sana ororo sana ogende gari business number buniorogete gabo gosere 888-090 amount nemia yoka bono koraboga kimwanju muriri onyore bese yawo bono mambia omuntu naro uri kurangiri webu kunere akarangichi chintunde nye bano sesa nakirada ukoboli na bono rande ngomboli ole Samuel oli balenge no murayoli Elia Joshua Elia na Samuel alera kwa tena ngakikwandangire matetina kurangiria jena korangana naye chintundeire ngamurangire eno chikonte karto kwirana no chintundeire chintundeire ngamurangire no ni mayete ngotende ga abana bateisano abana bateinya abana bateisato era kinende chintundeire yesa uri kumurangiria atari Elia lakini ere chintundeire gachiarenge asiomere diali asiomere mweria mpaka acha kumana yaya ekene yesa ukondange chintundeire no chikonte karto sense meri ndi studio ne yenero Ndizi TV banso muzi to sio mia sense meri to kwirana to someje SMS chino arafu to korra magaseto mago tenge to uska goji kiara bono assist ndio driver wenu ino bono ne chiapiria jento moto tena to kende ngora mpaka to ike jinse to chabo no mabiri to kona Alhamisi ligi kabisa isikabunga ke to mete bono intu etore asigete isikabuga ne kende take ne kende take sa dende lire dia jenjiria ke ngotu kare Gusii bono nda bantu mete konya batarasimeka bono boyo bonna bokaro in fact this is the month and next in fact beginning next month abantu bono bachakire kubosa so that we prepare aseli komera ona ke kugendreiga ine sign clear indication nga abantu tikabasimeke buya kabisa tutona sense meri ndi studio Joshua kora birata tubuna maite tumakwirina goja sense meyende ya kabere mwanju muri to skene Ndizi TV banzu bomba Gusii Ndizi TV ubwanzu bw'omu Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe
Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic abo babeire asubu bwenyubo wetani myaka 20 insi y'umunyagitari obo munene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii, na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire n'oburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya finonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye kyekerero asobogwenia bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babuate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagotoka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagotoka Capital Hotel Imeyo Muchie Okisi. Rituko ria Jumanne batoka New Star Hotel Asumu Chokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagotoka Nyamira Hotel Imeyo Muchio Nyamira. Na boigo batoka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagotoka Geostar Sirare Asamange Bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Asobo Bwenia Bwegenire. Esukuru y'okwegerya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'obarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'okwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera b'Uburundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwegirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire Imeyo Rugonguru Gusii asebali Imeyo Muchio Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo Asumuchio Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School.
murigeria niguganitie kugura ibintu biogutumika vuo usikohonia na tumanyitia suraguri asobunge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kiriginto kiriuganitie aseriguriria kebusani Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera temuskari omuchere amafuta chingeni icumbi chichus ebisuguti amabere n'amache y'ukunywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa emeito ebitabu ebirugu by'echiplastic n'ekitangi cy'ukubikira amache igati y'ebintu binde binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Jozi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabuo ekero kwagurire nabuigo nabokubekea oda yao kurwandonsi enseweta mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi ameteno wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngoimo kichiode chisyabo na basi chikeshe bita babarikira nande na make sure eoderi naenana customer manya nori gete odo koririki obye nabongo bwakera back na matebi nanyora yoda yao nanyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna kutobwati chi customer wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa Kisii asichina mbichi. Ouru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mia bana munu mwanju muri Ndizi TV akarenda ko bayimeyo murobere bwenza cyumurobere moboke bizo murobere motingu kabisa okwene kuno gorose ire lituko liago ligia kabisa kwene kubona emambia onige koba engia kabisa mete emambia nige koba engia ndio monda kora boko tena rene nabo kero kabako kobe lakini tindagiti no bokero kabako kobe otangani ukugoro kobe igana ngorosa lituko liao na rekebisha na kobanga na nekine bone kroso go jasi ke bakyo medra banyo mondo nare oge ju kabisa na bono kawe ikase ke tengo yaro ikereria abantu boro lakini kero twa kanyire kabisa to tena bono enero murobere bwensa kabisa egento take teno buya no bosera boko gendra kwene kiwakira lituko ne Alhamisi kile meronge berniseto modienyi no yo modienyi no yo kabere karo de yo gatatu rakino yo kabere tore yo gatatu no yo gatatu yo kabere tore ego yo gatatu no tosio mereti yake gochi osio tutara kwene sense me magazeti to koire oika sense mo yenya gitari ya bosongo na turari nanga kibokora rika rigwete bobe birukunyo na boy konyore obo ubweni bwao yasara to ikiororo yakero njengura kirake mbia mono sana mwanchu murigereria yene ntunde yende morobere bwensa kekore ndegabo ase TV yao noro chigoro nyagitari ya bosongo mwanchu murigereria abo chenu no bwa mwimo health is wealth no yomintago teba yoto bese ko igubobe wesie kerere nyumba apana omete karwacho ko igubobe mpaka imanyero byaro rekana igo kwara nyarekire
nkiora ganyere igo ni nyegitari chito no chire around you nyegitari abo songo bunoro chegabo nigebwato bokoreri obonge some of the services chikoba offered as nyegitari yo gati yabone mangana yo kumanwa surgeries nerororo physiotherapy nerororo as nyegitari abo songo amangana ya maiso na maino eye and dental kero bwato bokongo obo genda bachieki amangana maternity services mwanchu muligereria mangana maternity onsi pia bu murugio enkonyoraro mwana umurugio go natageta mangana maternity services ayegenda gali ali munyagitaro kwa Dr. Lyndon Orato ochire nkuma oteneta mangana maternity services full body check up genda lingo ligwaso ase machine molekwa omanyanga naki kero kendo muberogo mbuyole ge dialysis mbarorora mangana echinyigo ngo sibibale kabisa buye kwa bwenera amangana endoscopy pediatric amangana ya abana mwana bwataliberera go korora abuna makuba ichire igaga gynecology amangana ya basubati amangana reproductive system abo munyagitali akwenda muligererie gali babwato bomanyi bwibirengo bigoro ultrasound and x-ray orthopedic bakoreri umbaroro lab services no tetolengwe kende gions kelio tagete na emergency services mwanchu muligereria iyo nigo kwa nyora senyagitali abo songo hospital waiga mangana orthopedic clinics karo uchikuligereria chi joint uligereria ugalio mogonga mangana ya mauga mwancho muligereria ngachi clinic nigo chira abo mutinyo mota etalikie ntangani nechi talikibere umutinyo gatatu Dr. Mokaya nero rabeka ushugulikera mangana yo igobono clinics cha mangana orthopedic nyago buge tigo senote tego chego book tare moja na tare mbili mutinyo lebosio na Dr. Mokaya hypertension and diabetic clinics kubwate sukari manyinga waka igoro na pressure amba ali tukoli igoro mba ali geretia mangana yo amonali tukoli alera chitarike merongo ebere na isato igonye gutete kuligererirwa mangana hypertension na diabetes abako nyoro bokali obuli tukoli alera full body check up asaba korali beserekali go civil servants nigo bale covered ne card ya NHIF go mokorali beserekali nyakabwate e card ya NHIF minyoka guchiororo egero korerwe na chemotherapy services abakoreri bwa chemotherapy nigo bora chake e wiki egocha abonko rwa bosongo care and kiwa care and kiwa naboko nyora bakoreri obutu agotebiri chemotherapy ngochaka bole next month kero bwate card ya NHIF na yanzine civil servant ngobole covered hypertension clinic na diabetes litkuligorong korwa ngobo koreri na rero minyoka guchiororo chingaki orthopedic clinics chira chake talikia mane chitalikibero mutinyo gatatu oli bosio ayona maya korasinya gitali ya bosongo care and kiwa asamange okubanyora sesimi 0743 444 900 neyende 0111 964 576 ya kabisa inerense meyo ya bosongo hospital care and kiwa ba care na care ngitara tegeuzi they care so much ani ba kuligereria na go bwenia biesa na biemana se bali mandira to ma SMS no teno murime yumuroberio bwensakia abono mambia nyanja mabriscom ogondani yumuroberio andurum matunda no murime yumuroberio abange ndo jamaote mbakirifu mose no alime yumuroberio ale ndani ya mchengo jitange nchi bagora Nyamira town goika seito ya michoki no onde ime unabotambe nyanja mabriscom county mi ini kama kawaida no alime risbagisiora na ayota no alime yumurumbia mono ekarmanda todo bwatia momanyariki biemono mukondani ya Ensakia asante John kebatia watabe mambingi ya mwensi mbiamono Keystone Chari nagendrete kuligereria wetra centre ya online agonta irit kuligoro naro cha segeta senikia Ndizi TV kere ono tebire na cha tutarire asenchira yo wekera no asante sana Keystone Chari wala chinsa mwacha mamorengo omochokolia omayuya agoteba oyone comment ya yakoro igoro ya maandamano gosetwa serikali chingaki agoteba we need maandamano as tomorrow. This is the worst ever government we have seen. They talk and talk, bragging they are God sent. They have tribal tongues. They are abusing Kenyans.
the so-called hustlers. The other day, they were talking about shareholders. Let them remember that always citizens are against the government of the day when the stomachs are empty. Remember what Provost Wainaina said the other day, and revolutionary will come, as former CJ Mutunga said. Also the other day, Eric Omondi tried people, we'll come out and stand up for the same. Ipo siku. Kinakanangalikia umochokoli umayuya au kwanera igoro yobogima gokonga. Amos Kamori agoteba mkuru kwa njenga, mark me present, asante sana, abonkuru county ya Nairobi. Justin Tongi agoteba good morning, alama yobwanchani Sara na Brighton, live watching from Qatar. Mbiamono sana. Waziri mkuu agoteba banaba minto abwe studio wakire bya korwa Doha Qatar, akabeke bandera ya Doha Qatar, agoteba blessed day, asante sana, wakire buyakegi mawaziri mkuu. Abia kabisa ndio tumekirangeri kiao igoro na kitoko bodi na twende maandamano ama tupe serikali jibange kidogo. Ndio tuma ujumbe yao asemambi ya aboni. Kuma njuma ligendera kikuraga chinsa getega andu kwenda wikasi the university creator kwenda wika andu kwenda nabasae korwa se Kenya National Kisii National Polytechnic bono baja se studio babere igabatote inanga kibaro bereti miroberi yabo babwate club getaria nakranga kibakibegera kinyo tukuri Alhamisi butambe to kwanda lichiko lakini ndende wakiri mpade pisi yake moroje bina bine binge bire bina bijorne dase bigambero ndo ndore wakiri ndo to ujute lakini ojakere weekend ntwero beredie enderi tukuri Alhamisi to dinkabisa kera abantu baje lichiko mete twenyora sababu sheria ni kama msumeno inakata mbele na inakata nyuma ikabona wikatuchukue robert kabisa kile tukura lero ngora na tore wikase Kisii National Polytechnic mete baganyiro kile chaiti lakini onye kwane chaiti lero umekosea pakubwa lakini bono lero Kisii National Polytechnic andi ikabona ni what status K and B ko jabare batate kirabu ngere babwata adina ndinga kibaro robert binabasa gukina le wiki tukura juma most babwata mangana talent I got talent search tubatu nanga kibaroje kiara ina range ya innovation mangana CBC wana si college na rayo go kabara studio batote kone to dura na sense mo ya magaseti tujugo gukora nara kuboli na Samuel Nkalenga ngeretu Samuel abange to maite ngatatu but to me that evenkane yes ngane koranga na ngane mbia kapso mwanju moli Samuel koranga na Sara na dene ngane na maene ngane kera chete chintunda isatase ase eli kera koranga runa Samuel akaenda se lirende igokore bare kurara mbarabare akambona ngakikwa ngiriruo uri akamatena yaya genda orale tinda kurangira nandi ria kabere akamatinda kurangira genda orale eya gatatu akamatena ya tinda kurangira genda orale lakini go kurangirirwa tebo monene na ondega igobono kingi umede mururu Ensakia murara tena bandaye baba rande lakini njira yema yogo segitana elina agendo kyara na eli na tegeti eroria Samuel eli arikobo monto mobe tangana modedina ngonsumbuore bana gendora lakini eli akaria raisina Samuel monto kumuranga oyo kumuranga monto mete jiza Nyasaye tari monto oyo kumuranga Nyasaye is the Lord Emetana Nyasaye no muntu bokumi but Nyasaye is not a person Nyasaye no ibokumi Nyasaye okumurangirigeri akakonya Samuel na muntu okuranga eyo okurangiri Nyasaye akara okurangiri moteina no ndega monde igorende eli akarongo morire na ekabo omuya buna eli otebi muntu na yaya igairega timetina kwambwatire gusoma na kubwatire byanga eli nigabete buna a link between Nyasaye na Samuel. Eli realizing umuntu okurangeri it is God is calling Samuel. Aragabo mobera baraganda mate usika okurangeri bono motebi ngonzumbuore. Korindaga motenga nandaga okurangeri muntu uyu motebi ngana ondigai. So he played a big role. Yeah, umuntu narora ko mislead. Orago tambo kichara. Nabale gocha ko mislead honestly because ekara manyete Nyasaye nabale che ko mislead ya mate bono ga okurangeria tocha to boka mukani. Baja ko mtega okurangeria kane asengencha manyiro yo kumurangeri akamatebyo itabe matebyo monene no ndigai. So I am muntu kiole are you Eli gose muntu kioko. Muntu kiole mbia sana. Iko gendera ko korerigereria nandi sare karato ngwira no turasesema magaseti neri na
ekero tugutara naye tonyora n'abantu gete bari risaga iga usitugutara naye usitugutara na chosho ekero na kirasi gete ai ando tena oyonsa mate kitu ya kwanza uri utanya okora ugusokorora kukuigwa anastuka bono gustuka goikora ngene umuntu yastuka negative asore gose positive oikorera sina ke oyo nere sara uri ogatebo moibi Gusuyo nsaro libwe Ensakia gotoretera magana. Na bako surprise either positive or negative. Ono uyi komo anjubo liyo manyana ayekero ko umuntu akonyoro mogeni. Ako surprise negative ndana aye ono muiti ori toko igwa gose no moro ori toko igwa. Muntu anashtuka mara ya kwanza. Lakini bako stoka buya ai sara nayo ori toko Ensakia. So sasa uikabwe bangena. Bako stoka nkole chinsemo ibere. Na bako stoka no mogoko kai nero. Nero yo moibi igona na kyo mondako maede iskalia ekara kuiwiri teria ebyo mbiri bye biro lakini ndende igasitu munezake no kosemia abatena kitokoska bwe story na sensemo ya magaseti tukore lero kermande to bwati ka torenge to jokora injini ina botamire ombate gazeti ya The Standard na injini ombate gazeti ya The Daily Nation konyoro mete na mnyoke kire beji 12 okay na inche kanya na ikire page ya 12 iko bono tiganda endera page ya 12 ni gemar kirete igoro yo abanyanyimba bari bandate okoro musako osobo ya bibo tinda sense meri ya Bokoti ne jinse majinda sobo saga ni bole asebono ababunge bali barabwatiri kurwa sense meri bagaro dena hay baramba maiti usaga ni bogendrete ase kurege tindi kiarurumna onde bwensi ko ikachi ko bwatwa ikachi ko bwatwa buna gako segeto bosalia sense meyo ase beje 13 ni mogenda 20 guns oseji bunduki 20 niko jirani wa sense meri ya sobo saga no endete kwenda kiwa igobane serikali endete kukaba chi bunduki kurwa sense meri kro bagote una goikabairani gose bairiwe getambo kirege tindi entwaro jese ya US niko bona ya jagiro konya ense ya Kenya iliko bekimro buri okoro bosaga nese ense meri okay bia mono sana na itiganswa samangana ye chi county turaligerire na rali yagende tase chi county county ya Sinigishu ndo chango masubati ya mwe myaka 55 nigakanire komokonya mu muroe asogo defile omwana oyo monyene a 55-year-old woman denies aiding her son to defile his own daughter Wakonya rumo gazeti yo wasomera sepeje 25 wose 24 Waigo amangana ya bali bakwa echae gose tea pickers wana nigo bakale ko munyora chinga kigima maega ya sucking sigokoreka inyora chimashini nchiro chia chamana sorongora Rift Valley ase chaere nyinge chikangea gotori chae bona ekare chimashini chia chete abantu abange more than 60,000 tea pickers nigo banyatu ko babako basaked na gutenaniwa emirimo na ikiagera tokarra abandi bagachaka gotongya na ende chimashini chire kiagera ba chimashini ichi abawurire emirimo ngirende bago chakora yo narana bakonyora sepeje yo ya 24 Waiga se county ya Moranga ngana nera yo mtu Brighton eko umizomo yo sana no monchumuligereria anga basubati babere nigo banyarute ko babago tongiwa ase ogo kagerwa koba abarogi osabangi na babere in short nigo batongetigwe kigima ase ogo kagerwa koba abarogi lituko lya Jumatatu botuko ase kenyorogia Kiamikoe village Kahuro sub county ase ogo kagerwa koba abarogi egotebakana ngaba mura be myaka ya igatwaiga ange mieyemo nigo basweta semechi abangina abo babere yo mu myaka 55 in fact aba abangina abo bonsi go bwate myaka 75 years no yonde 72 years aba murabo babwate crude weapon asibaba frog chambeti abangina separa bakabaita mercilessly ekara abangina baba ni conscious bakamanya ko batongya aso kagero ko babarogi ngane yeiga I thought nga ya erwane chingaki this is gender based violence this is wrong mongina ekera gotiro yumtu Brighton na liaba morogi omete ekaro kwa gotire 75 years 72 years ine myaka emenge they frog chambered them bakamanya ko baita kibona yengo bolna muntu tayorende borogirende na badamboro musaite yore morogi ora sambu ere uso I don't know ngeko gera namkero kwa gotira ke wana kororekana no morogi inde nturate usiborogi mboro usemboyo kiara nyanya morogi ne motuko na de borogi usembokaro akira bora nyemboro umuntu mogotu ngakia ko gera yaba nero morogi
abantu egatuga mbali barawe ona ikine kiombekeli gya Kenya kirigia kiombengere gitene na feeder ne byombe binde biro birarigeria mangana ibiro na keno na semeria marani torje na abantu ba koretu bobo abantu bende sene serikali ikayeba oseni kiruga kyaba bono abantu bari konyora bwene bwabo no ni chiama tenjiro nya bwene bwaba sense ya Kenya sense ngima ayoni gaene kigwa no mo deputy county commissioner Patrick Muli oyo kwanetege korwe kyo koba unacceptable and unforgivable kolengana neri chiko yombanga ndate kuligia abantu abo bakiranetyo bobo egere baimokeri weri chiko te ko banga mongi na bana kerago tire na liago chakabo morogi egere ale musae tali morogi egere ago tira tabua tinguru. That's when you do that tora kero kege korwa kyobosoku ekebe keta kebesa kebe keso kebe ne kebe tena ne kebe na rayo bana bagwasomera yo ase mangane chi county ale ase county ya Murang'a biya kabisa njikarongo murekira sensemo ya county njikarongo kore na ndororo ikena mangasa magasitu chikonyore ko biao eti family ngira sensemeria monteri kon chigenda komenya ime ya mabwago ekrobanya miaka 3 yetire ekrobanya rite bako furusho sebako seriwe kurwa seri nana manani ao bono ngomete nimechando miaka 3 abana batabwati afya abana bachandegete ase mabwaga yute kwesomero mwana ni gora se peja 10 bono ministry ya communication information and communication gwetera principal administration secretary ni gona tebiruna Eriki Kiraini ga dene serikali yanda kubeke mirobelia bene kwene kingaki egokonya ko imbonke birengo byoborania ane gukora obosaga ne sensemeli ya asibandi dijire kolengana era ni ga dera abantu bari bautumeka gwakira chibandi dijisimi na ya na abugocha banyanyimba baikira sigete bone batete gukora ba improve mangana communication erina liaba begwa ba baranyare bako bwato no chaina arara siga city ya the standard na mangale na mangala kine bono ni gondaga ni bokwenyorera di bakalyao ni ndoje beji gana Catholic na ki yanya kego irari tukulia bolia Ash Wednesday aburi tukuligo rekero ababwatani abange ba Catholic bacheta sinsem awo na kwena kina abakiraniri omorobelio yo aseri tuko ligoro tukuligo na chagete kurago siomereria kegaria sensemo ya taifa leo litukulia lero lingana limwamu nigeligete na mapambano Raila aongeza gia yani muraibu bwasimura moja bono nakara kanya gia 3 bono niga ikire 5 osa mentira kabisa akwena kinanga ki agosuka gochibosie karata ngastemna siku 14 kwa serikali gose bone bintu bitindie ase ense ya Kenya abiga ne murigredena Tadako Obama akumbwa na soko la ardhi mjini Kilifi. Serikali yaondoa marufuku ya kusafirisha mibuyu hadi ugenini. Wakenya wadai serikali shilingi bilioni 638. Ayuna alamureke irase kaseti ya taifa leo. Na jago nyanja lero. Ade ko ngokisana na Raila ongeza gia. Ade untu kara edite kara ekare ko entindi sana na bono. Raila niga mendire gia getini sana kwena kina kiago jigo ikera piriaga neti bikorwa sense ya Kenya mwancho mwana na njeti gankolere mangana Kajiado gose county ya Kajiado abo asebono alarm over border accidents ase county ya Kajiado ekero ba watani ba border bateneri babanyimba bomirande tase ensemo ya Kitengela okwanera nganki mebasuka ne menge ekobwaterania abana boda na pedestrians osebali bagutara separa kolengana no more senior assistant superintendent Peter Odhiambo nigagoteba pedestrians osantu bali bagutara mbarabara ne para amo na boda nigo babwatekere ngogia 60% bako ba involved asamangana accident ayona bakwenyorere gazeti yo chinga ke county ya Marsabit na barabo bali kirege kolege tangani asogwateka ko borwaire bwa cholera inyoro borwaire bwa cholera mbwa basi chi county wetani sano kana Marsabit yabeire gati chi county chanyorire oborwaire bwa cholera asengencho yobo chenu bwiranirense asense meyo chinga kibono omo sub county hospital ase county ya Moyale gosase county ya Moyale amina se nyagitari ya Moyale atebirengo muswatu bimyake 25 nigale tetuka bwate bimanyererio
bioborwere bwa cholera igenyorere gazeti yao bwesomere aya amona yanda mange igo igwete the Daily Nation nerororo, the Standard nerororo, Taifa Leo nero, People Daily nero na The Star na gazeti ende onsi eliora take bwesomera senchera yo bekiranu egere bwesomere kero bwate chinga ikorende ntito wakanga mbiamono wato tegereire kurutora chagete uchambuzi wa magazeti wikatwikire chinse chiga chire chiteke 39 igoro yensa eyemo yabono mambenero Ensakia morobeli motingu kegima okareto nenche Sara Jarangio Ntita na nje binabotamberia ne Brighton makoni toko bana Joshua Jauzo meta kwena kibino setire mitoka bizi bya wekera senjera ya bene kabisa na mashabiki tonzi bi maite tore bane mashabiki yonse tokonya bara uno na indwe no tora abono mete isabiki no oli oitobono tobe beta maiga ya atereriga isabiki rete liko uriko ona tokobeka maiga to mekina abere intact kabisa ome iruinze karo tokobeke subutonyo nige parans kabisa ena roje kioni gakargo ugie suburia ate nebo gima bakongira kina kubona na maandamano tokenda agoseto emurai bwense ribagara kore mirimo ngoja tore nabasa kurwa sinuba Kisii national kerengere nguru na kinata kore nyire bantona atokora ni gotoko endase tokonyora nabasa kurwa se Kenya National Polytechnic Kisii National Polytechnic kimede na nale Kenya lakini Kisii National Polytechnic ngoja bara se studio turarigiria mangana abo ngakibero beretie mbabwate krabu geta ali batotengere kieke ngakibero beretie sensemo ya sports ministry and it's under the Ministry of Sports and Culture yete nene nomo wa siri ababu na mwamba bajo totebia mange na kibero bereti kurwa se Kisii National Polytechnic kwa ndezara ko twenge kerengere kiao ngakialo jena tuende kulingana na papa karote alinde Raila ongeza gia tuende maandamano ama tupe serikali muda kidogo kulingana naye na nje ngorunde byane na Joshua nena ngote yari yeah kulingana na nje it is very good asengencho maandamano picketing gose maandamano na nje irase katiba na ende iyo na regasi ya opposition kulinde na nje buno mo Kenya nindoche ngaimigire buno mo Kenya botambe so it is very good abantu bagenda maandamano so that they force the government a deliver onye basinyiro gukora because you cannot tell me about time it is now almost 7 months down the line anga twarorire bintu gete anga twarorire some progresses totebenga rende byachakire gose ebintu mbiroro bibitagete emergency bono no kina kubugima amangana ya president gototebinga mba inherited they inherited serikali etabwata kende he was there remember he was deputy president igomona tali montoru from nowhere ocha onya no monto tali magana siasa ocha onyorire serikali eturubaine we could have understood but now the president is the deputy president former na manyete nkiarenge nechi promise atote during the campaigns etuaroche in fact mna tabete kuweka Biblia chini ni kupeana maendeleo igomona to me it's maandamano is very much welcomed so that serikali yarora ba Kenya tuasoire tuense sengenjo tuabachorete still batakorera amagendero buya kabisa sarore birangere byae na Joshua orure birangere byana waende maandamano lakini njere ningo tayande haya tupe serikali muda ifanye kazi kwa sababu nindoje na kolangane birangere byane nindoje na serikali ngienda kubike mirobelio chi county ko rajire motuzo jakana bona maandamano igeto jakara chi county kolangane birangere byane igekaro kurina no mugabana kadata ntara kora magendro abande bagakora igoto jakire county amandamano andi narona gosewa mama mboga na boda boda oseba jakire maandamano kolende ndoja para iba kora maandamano Raila Kalonzo tima ide ba kora maandamano esa Kenya bange babara na kwali baga kwa na lakini na biazo Tenga Raila boka baba boka anga marabuga but a lot of Kenyans kuboli bono ikatore tujukora Raila na Kalonzo na Mata Karua nani eba kora maandamano esa batanya warite kirogo oseba kora maandamano esa rio konya Mokenya igo ba kora maandamano sengecho konya Mokenya baise gotiga by the way ngoko umia Raila is not hungry Raila talibesa tabuati abuna mantu babwate a lot of bono they are doing asengecho buya sana bono intubune Ensakia ibiranga bitu tuarure injengo kana maandamano ikiana maandamano ya usalia bandrabao siro bogima ebintu bya babia serika economy ya serika lakini bono demonstration yezo ya okora
kolengana Joshua ngwanda kwa antongo kubare tukana maandamano hata namura ngengera ke babere lakini ndende atutaki maandamano na ndine nina we as timu Ensakia ndo turi experts by economy mangana economy wari wasomeda economics batu tebina ngaki enseroji ngayiro joji economy ke batana ya kongero ujumi ningi kegere kona koreto mugaka kurukuna Israeli monyorande ete na kare mboli bakanyegora gisiringi bere engombe kwanyegora gisiringi ikianda abana tima idina ngaki ibirengo byo ujumi na kibigo kine godira kinenda nerina kila mtu aenda shambani tuaje maandamano kwanza. Ukienda maandamano jua ya kwamba kuna consequences za maandamano. Maandamano nebwata ama benefits serikali bekoranga yaya erwe odanga ki obosi siringi 50. Wera no sense subsidies maandamano sara so that maandamano aimanishi na magena abantu bachikuruta. I don't believe on that. Onye na maandamano ya magena am against it. Maandamano ninki na maandamano ya amani. Hakuna ati ni kwenda state house kwenda kuleta fujo hiyo hapana. William Made na tari wake matritiri lakini lende tokanyenda na serikali ikobeke mirovelio ya bene saro rubengere bena twende maandamano tosugume serikali irani ebintu inzi lakini nde abande batere na rende na anje teto serikali ikiani maide buna injo mondo be miaka menge ni maide kosa kwa zije maandamano toira sasa mende studio skora tatego yorwenyi toira sasa my studio orwenyi ndororo aba nayo munyakero lakini ongeire libaga and I'm proudly nkwanere ndikinairo libaga no munyakirogo igo mwanchu muri ato baisa gutigo maega somorobele bokwebwera bono iga nyambono kwigorera TV yawo Ndizi TV morobele Ensakia kera litukole Jumatatu goika Ijuma aiga nkurutole ebesengi ya 10,000 shillings ne chibesa chinyinge ne chibesa chira chencho bagima bwao in one way or the other bakomente stock yechinyanye keredie keima onyole faida igo banege ntoko kora okwenda sesimi yao yako bako lipa na M-Pesa pay bill business number igere 888-090 amount nemia ya machuka account Ndizi kera wako rigo kwesoire aseri bagali yali ko bomo bwi but chintunda chinyingo kona gotoma is the high chances of your winning ibona to bese ko be kali memia ogende bwebe monto naroga sete lyuka chintunda ne chinyinge chiko beka aseri bagali nene lyoko bomo bwi we shilingi chiribu 10 kera lituko nanda semambia ya bono we gonto bwate 200,000 ine kare wiki ya ire ndari matuko 14 ya raira to bwate 7 days monda kwa nyara 200,000 wewera oyenda jojo okorera mirobiriria bwate twenda sasa mere studio twebange to kwirana ita Sara usenje tokora interview na bageni baita studio tore banga igokora ara Sara good and well ko tandore good and well igoro bende na okora interview hiyo yumanyo muri twenda sasa mere studio to kwa ni Joshua kego to maiko na bageni ngingo chitorkwira na aja sida gajiri sana igose ikomi to chikoroga uti na Sara yongwe na tore igotin tari na jire mono ngwena tore otoskoro Ndizi TV nero bwansu koma Gusii Ndizi TV.